Amis du soir, bonsoir. Voici notre petite histoire de drôle de bête, Luna la petite ours, des éditions Gallimard Jeunesse, écrit par Anton Krings. C'est parti. À force de vouloir décrocher la lune, Carole la luciole finit par décrocher une casserole. Quand elle la découvrit au sol, rutilante mais cabossée, notre fée fut très embarrassée. « Ah non, dit-elle, je veux bien avoir la tête dans les étoiles, mais pas le nez dans une casserole !» fut-elle céleste. Pendant qu'elle cherchait quelques mots magiques pour se débarrasser de l'ustensile, un bruit sourd, don, résonna et la fit sursauter vivement. « Y a quelqu'un ?» demanda Carole en scrutant avec inquiétude le bord de la casserole. « Répondez, voyons, c'est pas drôle. » Elle était prête à s'envoler lorsqu'elle entendit une voix plaintive. Sans doute une petite bête égarée, pensa la luciole en s'armant de sa baguette magique. J'espère seulement qu'elle ne pique pas. Elle s'avança prudemment, tout feu éteint à travers l'obscurité, et aperçut enfin une chose un peu pataude qui sortait de la casserole et ne ressemblait en rien aux petites bêtes du jardin. Intriguée, Carole observa quelques instants ce mystérieux animal dont la fourrure scintillait comme la nuit. Un petit morceau de ciel étoilé. Bonsoir, dit-elle en s'efforçant de paraître la plus naturelle possible. Excuse-moi, je ne veux pas être indiscrète, mais qui es-tu ? Je suis la petite ours, répondit la céleste créature, et je m'appelle Luna. Enchantée, moi c'est Casserole, s'exclama la luciole un peu nerveuse. Et puis-je savoir par quel chemin es-tu entrée dans notre jardin ? Par quel enchantement ai-je atterri ici ? Ça, je l'ignore, dit la petite ours, les yeux fixés au ciel. Mais quel terrible voyage, j'en suis encore tout étourdie. C'est bien ce que je pensais, soupira la luciole, en levant à son tour les yeux au ciel. Il fallait que ça tombe sur moi. Comme si une casserole ne me suffisait pas. À ces mots, la petite ours enfuit son museau sous ses pattes et se mit à sangloter. Allons, allons, ce n'est pas le moment de pleurnicher, s'impatienta Carole, en lui tendant la main. Demain soir, je réparerai cet accroc dans le ciel. En attendant, le jour va bientôt se lever, il faut aller se coucher. La petite ours essuya une ou deux larmes du revers de sa patte. C'est que j'ai eu peur, gémit-elle en marchant à ses côtés. J'ai bien cru que je n'en finirais jamais de tomber. Eh bien, rassure-toi, lui dit Luciole, en la faisant rentrer chez elle. La seule chose que tu risques ici, c'est de tomber du lit. Après avoir compté les moutons qui ressemblèrent de plus en plus à des oursons, la fée Carole tomba dans un profond sommeil. Blottie tout contre elle, la petite ours aurait bien voulu en faire autant, mais elle ne parvenait pas à s'endormir. Un rayon de soleil se faufilait entre les rideaux et s'amusait à la titiller de sa clarté, comme pour lui chuchoter à l'oreille. « Debout, debout, c'est le matin !» Bientôt, la rumeur d'une agitation lointaine éveilla sa curiosité. Elle se glissa hors du lit et, tout en suivant le ray de lumière, traversa la chambre à pas feutrés. Un instant plus tard, elle avait enjambé le rebord de la fenêtre pour atterrir en douceur sur un tapis de fleurs. Éblouie par la beauté du jardin qu'elle découvrait pour la première fois au grand jour, Luna, qui n'avait connu jusqu'ici que le scintillement des étoiles, leva ses deux petites pattes de devant et s'écria « Oh, quelle merveilleuse petite planète !» Puis, soudain, en proie à une joyeuse excitation, elle dansa la danse des ours et se roula dans l'herbe tiède, goûtant avec bonheur la chaleur bienfaisante du soleil. Tandis que Luna vagabondait au milieu des rêves
d'un rêve délicieux, Carole, encore endormie, tentait désespérément de chasser de ses rêves moutonneux un terrible cauchemar qui s'appelait Grand Ours, et qui la pourchassait impitoyablement jusqu'au fond de son lit avec une énorme casserole. « Assez, pitié, reprenez-la, votre petit ours. Je n'en ai jamais voulu d'abord, cria la luciole juste avant de se réveiller. Je voulais seulement une étoile, gémit-elle. Rien qu'une toute petite étoile pour ma baguette magique. C'est alors qu'elle s'aperçut, avec stupeur, que Luna avait disparu. Oh, ciel, s'écria-t-elle en se précipitant dans le jardin. Mais par où a-t-elle bien pu passer ?